Jemaroñ ke jutak ippān doon. Jān lik ñan ṃaan kōj ej jutak im leḷọk kōj make ñan Irooj. Ej Almighty God. Epād ijin. Ilowaan wōnṃaanḷọk ilo juon ainikien, jen jiṃor kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Ñe kwōjeḷā jar, kwōn jar. Am itok iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap Jemem eo ilañ. Kōm kōṇaan lewōj joṃakūtōn in kaṃṃoolol im wūjtak bwe ilo am tōmak kwe wōt Anij kwaar maroñ in karōk bwe awa kein āliktata ilo allōñ in, allōñ eo ej itok jeṃḷọkin juon iiō. Im awa kein kwaar karōk bwe kōm naaj aolep eklejia kein combine ippān doon ñan am kōjeṃḷọk ṇe juon iiō. Service am āliktata ilo juon iiō. Bwe kōmin itok bwe kōmin kaṃṃoolol eok ilo aolepen raan ko remootḷọk. 365. Kaṃṃoolol eok kōn allōñ ko 11. Im kōmij wawa ilo allōñ eo āliktata 12. Bwe kōmin itok kiiō bwe kōmin witness e jouj im tūriaṃo kein aṃ ñan kōm kajjojo. Eñin eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok. Kōmij kaṃṃoolol eok ñan rikaki ro jemām reḷḷap, ro iṃaanḷọk remootḷọk, ak ren kar bar ṃōttaṃ ilo ālikin allōñ in. Ak plan im karōk ko aṃ ñan kajjojo armej otemjej eṃool etiljek. Kōmin rainin, kōmij itok kiiō bwe kōmin kaṃṃoolol eok ilo aolepen iiō eo jeṃḷọk. Koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ, chairman in aṃ ioon Big Island, im aolepen executive rein an, im aolepen deacon rein im deaconess rein, rein rej jutak ilikier, layman rein, barāinwōt associate eo aṃ an aolepen awa in Irooj. Kōmij bar kaṃṃoolol eok kōn leadership rein aer. Aolepen rein rej tōl kōm aolepen awa in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn vice in aṃ ilo state of Hawaii epād ippaṃ im en karejeran. Koṃṃool kōn mour kein aerro. Remaroñ in eọroñ kūr in aṃ an ri tōl rein aṃ joḷọk aiboojoj aerro im itok. Jeḷā ke elōñ bar iien ko ren kar kōṃṃani ñan eklejia eo. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe erro maroñ in eọroñ kūr in aṃ. Eḷapḷọk aṃ kaḷapḷọk tōrerein kein aerro ilo tōl. Koṃṃool Irooj. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ṃoktata ikōṇaan kile rikaki rein jemed reḷḷap. Kile aolep ṃanit eo. Kile Vice President in ad. Kile Chairman in ad ioon Big Island. Vice in, Treasurer, Secretary, im aolep deacon, deaconess, im aolep family. Rūtto rein ad rej rūtto ilo kajjojo eklejia. Jen kabbokbok, āinwōt an Baibōḷ ba. Jen kabbokbok ilo 47 Sam. Praise the Lord, hallelujah. Pikūr kōjañjañ kaṇe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Jen leḷọk peid ñan e, kōrantōr e. You and me. Wow, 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 wow. Praise the Lord. Hallelujah. All. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Aolep ro jān iṃaan allōñ, jen leḷọk kabbokbok nōbar e. Praise the Lord, hallelujah. Amen, hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen? Ewōr jete ekōṇaan nōbar en ba amen? Jen bar kōjmān music bwe en bar letok juon alin nōbar ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok eḷap. Okay, inaaj kūrṃaantak ri-ṃantin rein jān Waimea ñe remaroñ jouj im ṃōkaj ñan iien bwe kōjeañ ej kōṇaan ṇa jikin naan eo bwe en ḷap jikin ñan kōjwōj ilo jọteen in ḷọk rainin. Jemaroñ ke bar letok elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Letok kabbokbok ñan ajri rein. Jouj, ij kaṃṃoolol Irooj bwe jet iaan eoon ko rej katakin kōj ilo ad mour im jerbal ñan Irooj. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Koṃwin jab inepata kōn jabdewōt ak ilo men otemjej kōn jar. Ilo jar, koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, jet eo raan aikuj ilo mour eo an emaroñ ke kotak tuanbwij maroñ in pein ñan Irooj. Anij ejeḷā, ejeḷā men in aikuj eo an būruōd. Im ejeḷā ta eo jej aikuji. Im elōñ nañinmej ko rej jelōt jet iaadwōj ilo wiik in. Ak jej kaṃṃoolol kōn ke Anij ejjab likjab. Jete ej errā emaroñ ke ba amen. Ej ba ak ilo ami jar, koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami. Im iien otemjej koṃwin kajjitōk, ej ba kōn būruon kaṃṃoolol. Kōnke jabdewōt iien ñe kaṃṃoolol ej etal ñan Anij, jej tōmak ke ededeḷọk an bōk aolepen aikuj kein an. Kōrā in rikaki Ana enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn kajjojo aolepen aikuj kein. Koba aikuj ko rekar waḷọk im jutak ilo kakōḷḷe. Anij ejeḷā. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt kōrā in rikaki. Amen. Koṃṃool. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar ṃōttami ilo iien kabuñ in. Im ilo ad jar ijaje ewi joñan ami ak an kajjojo meḷeḷe ak jabdewōt iien jej itok ñan Kiiñ eo ad kōn aikuj ko ad, elōñ kobban peid, eṃṃan ke? Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Im āinwōt subject ro an Kiiñ eo ad, eutiej tata im ijellọkin kiiñ otemjej. Jej itok ñan e bwe jen leḷọk aolepen aikuj ko ad. Im aolep iien kaṃṃoolol ej itok ippān ilo ad ilọk ñan Kiiñ eo ad. Im edepakpak meḷeḷe in, ikōṇaan bwe kwōn jar bwe Irooj en lukkuun kapidodoki ñan būruōṃ. Bwe en aolep iien jabdewōt men eo kwōj kajjitōk kake ilo tōmak, ilo ejjeḷọk pere, kwōmeḷeḷe ke ededeḷọk an Anij jeḷā aikuj eo an būruōṃ. Ikōṇaan kobaḷọk ippān men in aikuj kein, elōñ ro ilo eklejia eo. Jemān juon iaan kōrā in tikōn rein, āinwōt ke kōm ar kalliṃur bwe kōm naaj kotak er ilo jabdewōt iien jar. Ej pād im ilo an kōttar ilo kapijuknen. Im ejjeḷọk an taktō maroñ ñan e. Bōtaab jej lo an Anij eṃṃan ilo an mour ilo kajjojo raan, āinwōt ke ejjeḷọk juon armej emaroñ in kaetokḷọk an mour ilo juon makūj in pā. Im barāinwōt jemān, koṃ jeḷā kajjien John Kaiko, āinwōt ke kōm ar bar kalliṃur bwe ilo jabdewōt iien jar ke kōm naaj keememej e ilo jar. 24 raan eo koṃ raar ilọk im kōṃṃan jar ippān, im baaṃle in relukkuun aikuji jar ko aer. Jemān kōrā in rikaki eo an Kauai, jenaaj jar kake. Ej bar pād ilo an naaj petok. Im jenaaj koba ippān doon ilo jar, ilo ad koba ippān doon ilo jar, jar an elōñ ri tōmak ej kwaḷọk aiboojoj eo an Anij. Im eḷaññe jenaaj juon wōt bōro ilo juon wōt tōmak, ilo ad jeḷā ṃool in ke Anij epojak iien otemjej in kōpeḷḷọk tūrin in jouj eo an ñan an uwaak men in aikuj ko ad. Eṃṃan jen jar ippān doon. Jeova Anij Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān an jeṃḷọk iiō in, eḷap am kaṃṃoolol kōn ke ilubwiljin in aolep kajjojo raan ko ilo an kar iiō in Irooj, elōñ wanlōñ wanlaḷ ko Irooj, ak kōmij loe bwe kwaar jab likjab jān kalliṃur eo aṃ, bwe kalliṃur eo aṃ kōjjiroñ kōm bwe kōm ban make iaam. Jekdọọn ta eo ej waḷọk ñan kōm im jekdọọn ta eo kōm naaj kōṃṃane im rupe būruōm, ak Anij kwōnaaj pād wōt im iọkwe kōm. Ke ilo awa in kōmij itok ñan eok kōn aolep aikuj ko am Irooj. Ṃokta kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn ke elōñ alen kōmij itok kōn aikuj ko am im kōmij lo uwaak ippaṃ kōn ke eñin solution eo me laḷ in ej bar aikuji. Kōm kōṇaan kotak ri tōl ro am Irooj. Ri kōttar ro aṃ ilo kien eo aṃ, bwe kōmin maroñ in pād ijekein Irooj kien eo aṃ. Im jeraaṃṃan kōn men in jeraaṃṃan kein ilo laḷ kein kōmij mour ilowaer kien eo aṃ. Kien eo me meñe ḷọk ñe bok wōt im ṇa. Ak āinwōt aṃ kalliṃur ilo naan ko aṃ bwe laḷ eo ejeḷā kōn Irooj eo an, ej laḷ eo ejeraaṃṃan. Meñe ḷọk ñe juon laḷ jidikdik ak Irooj ej ṃōttan im ej maroñ in kobaḷọk ilubwijin laḷ ko reḷap ipeḷaakin laḷ in. Kōn eṃṃan im jouj eo aṃ Irooj, im kōmij kaṃṃoolol kōn ke kwe eo kōm kōṇaan likūti ilo im ej ṃōttan kien eo aṃ. Kiiō kōmij itok im jar Irooj kōn ri tōl ro aṃ ilo eklejia kein aṃ. General Council member ro Irooj, kōrā ro, rikaki ro ippāer, kōrā ro ippāer Irooj. Elōñ iaer rej pād kōn nañinmej Irooj. Im elōñ rej eñtaan kōn nañinmej ak kōmij kaṃṃoolol kōn ke kwō bar likjab. Kwō bar likjab peim ejjab kadu ñan aṃ uñūr. Peim ejjab kadu ñan aṃ kōjparok im kōjeraaṃṃan. Jar kōn rikaki eo jinem eḷap Gredia Irooj. Ilo an rūttoḷọk im ānbwinnin eṃōjḷọk Irooj, ij kaṃṃoolol kōn ke meñe ḷọk men kein otemjeḷọk. Ak iọkwe eo an ñan eok Irooj ej pād wōt im kōñe jubwa. Kōmij barāinwōt jar kōn aolep kajjojo rikaki ro otemjeḷọk rej pād ilo front line. Kōrā ro ippāer im ministry ko aer Anij Jemem ilañ. Kōmij jar kake er. Lewōj aolepen rikaki rein ilo field. Jar bwe kwōn pād ippāer Irooj im peim ekajoor Irooj eban epoḷoḷ jān mour ko aer. Ilo aṃ kōjeraaṃṃan er im kaḷapḷọk tōrerein ko aer. Ilo aṃ kōjparok er, ilo aṃ pād ippāer Irooj kōn ministry ko aer. Kōmij barāinwōt jar Irooj kōn jeṃdoon kein kajjojo. Jeṃdoon kein jilu ilo Amerika Irooj im jeṃdoon in ilo Marshall Island. Jar kōn aolep ri tōl ro ie im ajewōj er Irooj. Jar bwe kwōn pād ippāer Irooj. Barāinwōt ij jar Irooj kōn jeṃdoon in ilo Hawaii. Kaṃṃoolol eok kōn chairman eo aṃ, kōrā eo ippān, secretary eo, treasurer eo, im aolep ri tōl rein, kōrā rein ippāer Irooj. Layman rein, barāinwōt kaṃṃoolol eok kōn mour ko aer. Jab juon jerbal epidodo, kokobaik elōñ armej ippān doon. Ak Anij eñin jerbal eo bwe ippān doon eo eñin ej men eo ej bōktok kajoor im aiboojoj eo an Anij ñan laḷ in Irooj. Jabdewōt ijo lọpiden neem enaaj juri āinwōt aṃ kalliṃur, kwōj ba bwe ededeḷọk aṃ letok ñan kōm. Eo ikōṇaan kokobaik aolep men in aikuj. Aolep men in aikuj ilo pā ko raar jutak Irooj. Jabdewōt ej aikuj ikijjien financial, ij jar. Ij jar bwe kwōnaaj kake. Jabdewōt ej aikuj ikijjien jerbal, ij jar bwe kwōn kake. Jabdewōt ej aikuj ilo kōn kapijuknen Irooj, ij jar bwe kwe eo kwōnaaj kake im provide. Barāinwōt ij jar Irooj kōn jabdewōt eo ej aikuj ilo lọmọọr. Jabdewōt eo ear deḷọñtok ilowaan ṃwiin, ear jab jide im ejjab anilen bwe kwōn bōktok ñan lowaan ṃwiin. Kōn men in ña ij jar Irooj bwe kwōn repealḷọk aolepen jikin ko rekajoor, stronghold ko im aolep chain ko tepil ej lukwōje ilo mour eo an kōrḷọk ilo awa in. Bwe an pād ijin Irooj bwe en iten lotok eok. Bwe kwe wōt kwōmaroñ in provide ñan e aenōṃṃan. Aenōṃṃan eo me ejjab āinwōt an letok ñan kōm. Āliktata Irooj ij lewōj aolep men in aikuj ko, jabdewōt ej pād kōn nañinmej. Im barāinwōt jar Irooj kōn iien kabu in im association in ilo Big Island in. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn mour ko an ri tōl rein. Rej pojak in bar bōk jikin elōñ ri tōl ilo 2025. Im ri tōl rein an kajjojo department kein im local eklejia kein. Ña ij ajewōj er. Im āliktata ña ij barāinwōt jar kōn revival eo aṃ. Eñin men eo kōmij aikuji rainin. Eñin men eo būruōm ej kōṇaan im ej oñ kake rainin bwe kōmin pād ijo ao eo aṃ ej pād. Eñin men eo kōmij kōṇaan bwe kōmin kōṃṃane Irooj iien otemjeḷọk bwe kōmin pād ioḷapḷap in ankilaaṃ Irooj im jab aiboḷoḷ jān iọkwe eo aṃ. Elōñ men ko renaaj ioon kōm eṃool. Elōñ men ko reppen renaaj kōmij jujelṃae. Toḷ ko reutiej kōmij aikuj in wanlōñi. Koṃlaḷ ko reṃwilaḷ kōmij aikuj in wanlaḷi. Ak Anij jabdewōt iien kwōj pād ippem Irooj kōm maroñ in ba ke kōm maroñ in kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor kōm. Kōmij itok ñan eok Irooj ilo aolep men in aikuj kein am kōmij ajiwaj. Kōmij claim ilo etan Jisōs. Bar juon alen Anij Jememej, ña ij jar bwe jabdewōt eo ear deḷọñtok kōn aikuj eo an ij jab jeḷā kake, Irooj kwōnaaj lotok e ilo jọteen in rainin. Āindein ij jar ilo etan Jisōs ij jar bwe koṃṃool wōt. Amen. Jen leḷọk ṃōk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj, tōmak ke ededeḷọk an roñjake kajjitōk kein ad. Jen letok kabbokbok ñan ajri rein. Jouj im jar kōn ajri rein. Ekwe bōlen jenaaj bōlen bōktok jaba kein ad ālikin wōt bōlen service in ad ilo jota in rainin.